Mumereernermi B-67 siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Niklas Johansen siumut tunniusseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma isersimaqqippoq. Unamminerni siuliini målimiittuusut muminnermi paarlaattaraluaramik B-67-imi. Aap. Unamminerup uani pingaaruteqassusaaniinnguatsiarpoq. Taamatut målimiittuusut aamma pikkoreqisup Aqqaluaq Eivind Møller Lundip isersimatiginninneqarnera aamma mumereernermi. Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen, Søren Kreutzmannimut tunniullualaavikkaluarpaa. Sinaatigut arsaqalivoq. Pujortartartut. Matu ungasillugu pujortarnissaa kissaatigineqarpoq, taanna. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. René Eriksen Petersen tassanngaanniit isertitseriarsinnaavoq. Niklas Johansenip angumeqqarluinnarpaa. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Lars Reimer, tunniuteriakkanili iluatsinnagu. Kali Fleischer, aammali taassuma iluatsinnagu. Qaliuniarpatassagaluarami. Tassa minutsi ataaserluinnaq ingerlareerpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani. Tassa B-67 marloraaqqavoq, Nagdlunguaq maannamut ataaseraartoq. Daniel Mathiussen. Ajanneqarnini taamaattaalliutigigaluarpaa. Måliminngaanniit Aqqaluaq Eivind Møller Lund aallartitsivoq. René Eriksen Petersen. Carsten Møller Andersen. Taanna Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat. Tassa Inussivimmi issiaviusinnaasut tamarmik inoqarput. Timersortarfissuarmi sulisut ilisimatitsissutaat naapertorlugu 1600 missiliorluinnarlugit maanna finalertoqarnerani isiginnaarput. Asik Abelsen, isertitserialersoq Mads Poulsenip asserpaa. Angutivik. Isimmissoq aamma sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Asik Abelsen. Kramer iserteriarlunga iluatsinneqanngitsoq, aamma Daniel Mathiussen periarfissarsiuleraluarpoq. Iluatsinnaguli. Imminnut unammersuartaqqaat arsap siulliuniuffiginerani. Imminnut sakattaatereerlutik Nick Reimerilu assammereerput. Minutsit marluk tassa ingerlareerput mumereernermi. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Nick Reimerimut. Thor Bernhardsen. Tunniuteriagaq iluatsigani. Ari Hermann arsamik aallartitsissaaq. Ulorianartumit Thor Bernhardsenip piipallaannarpaa. Nick Reimer tassanngaanniit sakkortuumik isimmissinnaavaa misilikkaluarlugulumi. Sakkortunaalaarlugu Niklas Johansen siumoriakki. Tassa minutsit 17-it sekundillu 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Sivitsuisoqanngippat. Aap. Målini nikingassutaasut suli maannamut ataasiinnaajuarsinneqartarpoq. Aammali frisparkit suli frisparkiliortoqarsimanngitsoq. Aap. Uani takusinnaavarput. Teqeqquaniit B-67. Arsamik aallartitsissaaq. Lasse Kila Abelsen. Saaffigisinnaaniit, måleeqqangajaaniit piareerpoq. Aap, teqeqquaninngaanniinngooq tassa Noah oqareernikuummat. Aajuna! Nick Reimer. Sakkortoqisumik isertitsivoq. Kakkaak. Taamaalillutik måli nikingassutaasut marlunngorput. Nick Reimerip isertitaasa aappassaat. Kakkaak isimmilluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isimmittaramiuk. Lars-Erik Reimer. Kali Fleischer. Niklas Johansen. Uani arsaartinnerat B-67-ip siumut aallarussinerani kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Aloqqap. Henriksen Petersen. Periarfissarsiorpoq utimut Carsten Møller Andersenimut. Carstenip Patrickimut. Frederiksen, René Eriksen Petersenimut. Philip Holmene. Siumuissanerpaa naamik. Tassa minutsit sisamat maanna ingerlareerput. Nummer Lars-Erik Reimer. Isertitseriaraluarpoq, Philip Holmenip asserluarpaa. Periarfissarsilluangajavikkaluarpoq. Suu. Max Filemonsen. Bo Bernhardsenimut. Niklas Johansen maanna siuaqataavoq. Lars-Erik Reimer. Bo Bernhardsen. Tassa sassasinneruleqqanikuupput massakkut aamma taamaaliortariaqaleqqagamik. Taavalu taanna powerplayernertik atulerlugu uani saassussiniarnerminni. Kali Fleischer. Niklas Johansenimut. Minutsit 15-iuinnarput. Aap. Niklas Johansen, Kali Fleischer. Aamma taamatut målmandip siuaqataasimanerani Nagdlunguup arsaq annaanersaartariaqaramiuk. Tassa annaariataarunikku ila ungasianinngaanniit isertitseriallaqqissoq tamanna atorluarsinnaagutsoramikku. Kisianni tassa Niklas minutsit 14 sekundit 30. Victor Fielberg periarfissarsilersoq Max Filemonsenip akornuserpaa. Niels Patrick Jensen sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Marcel Reimer. Niels Patrick Jensen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 14-erluinnangajaat. Qanormita una naammassiniassavaat. Niklas Johansenip arsaq eqqornerliorlugu. Målip saanniit Aqqaluaq Eivind Møller Lund takanna piareerpoq. Victor Fielberg tassanngaannaq aallarusserialaarsinnaavoq. Aamma periarfissarsiorpoq. Periarfissaq. Victor Fynberg. Aajuna Inutsiaq Davidsen periarfissarsitinngilluinnaqqissaarpaa. Orluffiup nalaa allartinneqaqqaalaarallassaaq. Tupinnanngilaq kiagussaqigunik. Minutsit 13 sekundillu. Aajuna takuarput Nick Reimerip isertitaa. Aap. Isertortuarsuarmik. Naqqatungaatigut inissilluaqalugu aamma målip napasua eqquutigalugu isertippaa. Inissilluaqigamiuk. Tassoriarneqarsinnaanngiusattumik isertikkamiuk. Kisianni målini kiasitaat suli marluupput, taamaammat periarfissaqarpoq Nagdlunguamut. Arlaatigut qanilleriaqqissinnaanissaat aammalumi. Suu. Arsaq paarineruleqqavaat Nagdlunguakkut. Suu. Sinaaniit. Kaali Fleischer. Thor Bernhardsen. Arsarli eqqornerliorlugu. Aqqalunngup tunniuteriaraluarpaa. Victor Fynberg qanormita iliorniassava. Tassani målip saanniit arsaq aallartinneqassasoq dommerit naliliipput. Kaali Fleischer. Aajuna Mathiussen isertitsinialluinnaqqissaarpoq. Målip sannerutaannut arsaq Kaali Fleischerip tutsippaa. Tassa qunoriarfeerutivilluni Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma asseeriartartuugami taanna soorunami ilaatigut akeqalaarsinnaasarpoq. Aap. Kisiannili isersimaannarniarpasippoq takanna. Niklas Johansen. Arsaq taqqanorialernerani. Sinaatigut anereersoq isimmissimammagu sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Patrick Frederiksen. Sinaaniit. Kai Lund Mathiussenilli arsaq ingerlateqqitaa. Imittulerneqanngilaq. Målip saanniit Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Piareerpoq. Patrick Frederiksen isertitsivoq. Sukkasuumik René Eriksen Petersenimit tuneriataarneqarluni. B-67 sisamaraartippaa. Nagdlunguaq suli ataaseqaqqasoq. B-67 sisamaraartippaa isertitsivaa nummer 27, Patrick O. Frederiksen. Patrickip uani unamminermi isertitaa siulleq. Sinaaniit Aqqalunnguaq isertitseriaraluarpoq. Una periarfissanngorpoq. Unitseriarnerani siumut ajappallaartuulaaramiuk Bror Bernhardsenip periarfissarsingajavikkaluarpoq. Uasiani måleriarnissamini periarfissaqaleraluarpoq. Søren Kreutzmann aamma målittoqarluaraluarpai. Uani. Patrick Frederiksenip arsaq assamminik attoramiuk. Una nalaatsornikkut pivoq kisianni Nagdlunguarmiut noqqaassutigerpalukkaluarpaat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqassasoq. Patrick mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami. Aa. Taamaattoqassappat tassa mianersoqqussummik tunineqaqqinnissani aamma mianersuuttariaqassagamiuk. Frispark piliarineqartut siullereersimarpasippaat uani mumereernermi. Oi! Napasuat eqquinnarlugu Roar Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Akkaak eqqorluataaraluaqaaq arsaq. Søren Kreutzmann assorsuaq arsalerillaqqippoq aamma iserteriarluaraluarpaa. Akkaak Roar Bernhardsenip aamma arsaq isimmilluataaraluaqaa. Minutsit qulinganut maannakkut ingerlavugut. Aa, mumereernermi. Sekundit 35. B-67 sisamaraarpoq. Nagdlunguarlu ataatsimut isertitaqarluni. Målimi nikingassutaasut pingasut. Akiliteriarniassallugit Nagdlunguaq periarfissarsiorniarsarivoq. Arsaq anisinneqarpoq B-67-iminngaanniit Nagdlunguakkut. Ilummut isimmitsissallutik. Arsariup. Aamma sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Lars-Erik Reimer. Jens Patrick Jensen. Qanormita una tunioraanneq naggaserniassuaat. Målit maanniit Lars-Erik Reimer aamma periarfissarsigaluarpoq. Målilli uniorlugit. Tassa minutsit qulit inorlugit. Maanna amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Peqqissaaruppallaartuulaarlugu. Aap. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani Victor Filbertip Lars-Erik Reimer sakakkamiuk. Kisianni aamma ippassaq semifinali Nagdlunguamut sakkortunikuuvoq, IT-79 sakkortuumik ippassaq Nagdlunguamut unammillernikuugami. Illuatungaani B-67 T-41-mut qularnaalluartumik ajugaasoq. Kisianni qasujaarrateqaat tupinnarluinnarpoq. Qutsiakkut tunniuteriagaq. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip siulliuffigivaa. Inutsiaq Davidsen, aamma una Victor Filbert piareersimavoq, Niklas Johansenilli aamma sassarterfigilluarpaa. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Taakanngaanniit Nick Reimer isertitsinikuuvoq. Lars-Erik Reimer tunniuteriakkani iluatsinnagu. Victor Filbert. Tassa Nick Max Filemonsen. Ilimillu tunisaqarani. Lars-Erik Reimer iserteriarsinnaavaa, aamma måli toqaraluarpai. Suli arsaq qulakkeerneqanngilaq, iserteriaqqikkaluarpaa Lars-Erik Reimerip. Nateq orluffiugatsiarnikoq allarterneqalerallassaaq. Tak, tak. Pikkunarsigaluttuinnarpoq. Naqaa aallarterusimallaa inortupallak. Carsten Møller Andersen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Minutsit arfineq-pingasut missiliuinnarlugit amigaataalerput unamminerup naammassinissaanut. Sekundillu 12. Mads Poulsen. Aqqalunngemut. Aamma napasuat eqquinnarlugu. Nallunnguarmiut isertitsigaluinnarput. Sukkasoorsuarmik sakkortoorsuarmillu tunioraanneq tikilluatsigajaappaat. Taakkununnga unammineq aamma futsalimi qaffasissorujussuarmik pitsaassuseqarpoq. Taannaqami ukua dommeriusut Danmarkimi pikkorinnerni futsal ligami dommeriusartut oqarput. Kalaallit ukua iligiit pikkorinnerit ima pikkorissuseqalersimasut Danmarkimi futsalimi pikkorinnerit unammineranni futsal ligami unammeqataasarsinnaagaluarlutik. Kalle Lund Mathiussenip tunniuteriakkit iluatsinngilaa. René Eriksen Petersen. Kalle Lund Mathiussenip illuanooriaakkit iluatsinngilaa. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Qaqutigoorpoq unamminermi taanna pingaaruteqartigisumi finalemi målimiittuusup isertitsisuusarnera. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfinillit sekundillu 48 amigaataapput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit arfinillit sekundillu 43 amigaataaginnalerput. Suli pisoqarsinnaaqaaq. Målini nikingassutaasut pingasuupput. B-67 isumaqaqqammat Nagdlunguaq ataatsimik isertitaqarluni. Aajuna periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Nick Reimer. Kaali Fleischer. Aamma målit uniulaarlugit. Nangeqqiinnavillugu Kaali Fleischer isertitseriaraluarpoq. Målit nikiallalaalaarsimanerat iluarseqquneqarpoq. Tassa B-67 sisamaraaqaaq, Nagdlunguaq ataaseraartoq. Kold. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Lars Reimer, qanormita. Måli toraluarpaa, aamma måli saanniit Inutsiaq Davidsenip peeqqarluinnarpaa. Niklas Johansen. Lars Reimerimut. Namitas. Ala. Taanna Bo Bernhardsenip inissilluarpallaannginnamiuk. Aamma taamatut powerplayernermi Niklas Johansenip målit aalluartorujussuuai, ukua iliuuseqarfigiuminaappulli isertut. Aap. Målmandiniittuusut pikkorikkaluaqisut iliuuseqarfigiuminaatsissinnaasaat iseramik. Niels Patrick Jensen, Paul Bernhardsenimut. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput. Finalip nuannerluinnartup naammassinissaanut. Arsaatillaqqissorsuit takutitsilluaqaat illugiinnaq tamanit. Tassa taamaappoq. Kaali Lund Mathiussen. Taannali angutivik Kunden Collinip. Pitsaassuseq qaffasissoq. Taanna. Taak. Isimmitat sakkortusaraluaqaat quneriarusuttoqanngivipporli. Aap. Qanormita Niels Patrick Jensen. Niklas Johansenimut. Unalu. Au. Isertingaalluinnaqqissaarpaat. Aqqaluaq Eivind Møller Lundilli asseqqarluinnarpaa. Uha. Minutsit sisamat sekundillu 29 missiliorlugit amigaataasut. B-67 sisamaraqqavoq Nagdlunguaq qataaseq kisianni isertitsigaannerit ila qassiugaluarnerpat Nagdlunguami. Aajuna Niklas Johansenip aamma misilikkaluarpaa. Siumut sakkortuumik. Patrick Frederiksen. Patrick iqatingit. Patrickikkut. Immaqa Patrickinik arsaateqarput. Aqassikil Abelsen. Arsallaqqerput tassa. Arsaq paarsillaqqittarput. Ajornakusoortumik arsaq pigaluaraangat. Kaali Lund Mathiussen. Uu, ala. Qanoq illuaraluarpoq attoqqallassinneqarsimanerluni arsaq. Naamik målit saanniit. Naagga teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundillu 50 inulaarlugit amigaataasut finalip arsaannikkut qaffasissummik pitsaassuseqartumik ingerlanneqartup naammassinissaanut. Minutsit pingasut sekundillu 30. Niels Patrick Jensen. Thor Bernhardsen. Lars Reiner, isertitsivoq. Lars Reiner, Nagdlunguami. Assa. Assa sakkortoorujussuarmik isertippaa. Nukkani kisimi sakkortuumik isertitsissanngimmat. Aap. Angajoq aamma taamaasiorpoq. Nagdlunguaq marloriartillugu. Arsaattartussaasimagamimmi minutsini 45-nik nikingassuteqarpaat marlulissat. Aap. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmann. Joo, målit napasuat minutsit pingasut sekundillu qulit missiliinnarlugit amigaataapput. Unamminerup piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut aamma marluinnanngornerat soorunami qiimmallaataassaarnerlugu. Ilaana minutsit pingasuinnaapput. Finalimut piffissaliunneqartup naammassinissaanut Patrick Frederiksen illuanut saariataarluaqaaq. Unalu Rune Eriksen Petersenip iserteriagaa Niels Patrick Jensenip asserpaa. Aamma minutsit tamaanga killinneranni sapaatip akunnera sakkortooq, puljemi sakkortuumik arsaqataasimaneq timimut nalunniukkiartulersimassappat tupinnarpallaanngilaq. Tassa taamaappoq. Kisianni tassa ippassarlusi imminut naapinnerminninngaanniit taama sakkortutigiinnarpoq. Suu. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Målit niorlugit minutsit marluk sekundit 24 amigaataapput. Ila tunniuteriagaq. Paatsooqatigiinnikkut anisiinnerneqartoorpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundillu 12 amigaataapput. Nick Reimer. Minutsiartaavisini qanormita iliorniassava. Kaali Lund Mathiussenillu arsaq anisippaa. Nick Reimer. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Målit saneraannut tutsiinnarlugu. Minutsi ataaseq sekundillu 40 missiliuinnarlugit amigaataapput. Qillaq Christiansen maanna iserpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa. Illersuisut sorlermita nipitanai. Tassa ullumikkut una finaali ingerlanneqarnerani. Suu. 2018-iminngaanniit ukiut tulleriiseqattaaginnarlugit coronap unitsitsinera eqqaassanngikkaanni B-67 futsalinik pissartaasartoq. Pissartanngoqqikkaluttualerpoq. Minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataapput. Una isersinnaavoq Niklas Johansenip sukkaqaaq. Lars Reimer. Allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarpoq. Tassa inutsiartaavisini aallareersoq qarleeraatigut tigummileraluaramiuk. Aap. Kisianni aamma tassa una nukittulluinnarpoq inutsiartaavisini. Suu. Tigummineqaraluarluni taama aallarsariasaarmat. Aap. Målimik kinguneqarsinnaasutut taanna. Suu. Nalilerlugu. Aap. Taamatut kinguneqartinneqarpoq. Dommerip tikkuaqqasaata nalaaniit, nikorfaffiata nalaaniit arsaq. Minutsi ataaserluinnangajak. Suu, ikinnerusariaqarlutillu Nagdlunguup arsartui maannaminngaanniit. Aamma måleraluarunilluunniit tassa ikinneruinnartussaapput. Aap. Kisianni illuatungaani målertoqarpoq. Isiginnaartut akornanninngaanniit Lars Reimer qanoq aqutseriassanersoq una. Kaali Lund Mathiussen. Aqqaluaq Eivind Møller Lundilli asserluarpaa. Takkaak. Sukkavoq, takkaak. Suli målimiittoq apuutinngilaq. Aap. Unami sassarterfigilluarneqarpoq. Niels Patrick Jensen, minutsi ataasiinnarpoq. Tassa isiginnaartut pissartaartulereerput aamma angajuminaakkamik målinik marlunnik siuaqqallutik. Nagdlunguullu målingajanneri amerlaqaat aajuna inutsiartaavisini. Victor Finnberg. Inutsiartaavisini. Kisiannili Robert Bernhardt. Eqquinnarlugu. Aajuna. Rasmus Adelsen. Tallimaraartillugu B-67 isertitsivoq. Tassa 2018-iminngaanniit 2018, 19, 21, 22, 23, 24, aammalu maanna 25. B-67 futsalimi angutini inersimasuni pissartaavoq. Aammami arsartugissaaqaat. Aap. Assorujussuaq. Kisianni uku finalemi unammisaat. Unamminerupput aamma. Akiulluaqaat. Pitsaassutsimik. Unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq pilluaqquarput, nummer 10-nngorput SAK Sisimiut, nummer 9 UB-83 Upernavik, nummer 8 Nattoralik Paamiut, nummer 7 I-69 Ilulissat, nummer 6 N-85 Narsaq, nummer 5 Young Guns Futsal Nuuk, nummer 4 T-41 Aasiaat, nummer 3-nngorput IT-79 Nuumminngaanniit, nummer 2-nngorput Nagdlunguaq Ilulissat, kiisalu pissartanngorlutik B-67 Nuumminngaanneersut. Taava maannakkut aamma apersuinissaq iluatsinnialaassuarput. Unammineq pikkunaqisoq. Anføreriusut oqaaseqartilaassagaluarpugut. Imminnut. Imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata. Aap. Tassa isertitat siullermik Nick Reimer B-67 ataaseraartillugu isertitsivoq, aappassaanillu isertitsiulluni B-67-iminngaanniit Aqqalooq Møller Lund målmandiusoq. Taavalu Nagdlunguaq isertitsivoq. Tassani Ras Ikila Abelsen nammineq måliminut isertitsimmat. Taavalu Nick Reimer pingasoraartillugu B-67 isertitsivoq. Taavalu Patrick Frederiksen B-67 sisamaraartillugu isertitsivoq. Tamatuma kingorna Lars Erik Reimer isertitsivoq. Nagdlunguaq marloraartillugu. Kingullertullu isertitsilluni Ras Ikila Abelsen B-67 tallimaaraartillugu. Massakkut Noah apersuissalluni akanna piareerpoq. Noahmut takanna. Mikrofonia aaqqilaagassaavoq. Aatsaat. Tassa taamatut ajugaaffigivarsi, uuma finale pingerlanera illit qanoq nalilerusuppiuk? Tassa takuteqqipparput Kalaallit Nunaanni futsali sumut killissimanersoq, immitsinnut nalunngitsorujussuugaluarluta aamma sukataarsinnaalluta taava aamma taktikkimut taakkua pulaniarnerit, sakkussat, putunik ujartuinerit aamma takussaallutik. Uani unamminermi illit suut aalajangeeqataasorivigit? Immaqa taanna piumassuseq kisianni aamma uteriinneq taanna aalajangiisuuvoq. Piareersimaannaavilluni arsaq atuarnissaanut kisianni aamma illuatungaanut iliuuseqariasaarsinnaanissaq taanna aamma aalajangiisooqataavoq unamminermut. Nagdlunguaq una sukataarnikkaaqisoq unammilerassiuk unamminermut piareersarlusi oqaloqatigiinnersi suut tassani pingaarnertut eqqartorpisigit? Tassa tamarmik sukataartarneq qangali nalunnginnatsigit unammisarnikuugatsigit siornatigut aamma nuannertuaannarmik unammillugit qilanaartuaannarpugut aamma Nagdlunguamuulaangatta. Tassa piareersartarpugut uteriisertarneranut, tassa tunniutiinnajuinnaq ajorput, timikkut nukittupput, qaasuttuupput, taamaattumik nuannertarluni unamminissaa. Patrick, arsarluarnerpaat toqqagaavutit, pissaasinnaavut. Qujanaq. Qujanaq. Apersuinera tassunga kipitikkallarparput, tassa Patricki uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarami. Taanna assilineqalaariarluni. Kisianni tassa unammineq sakkortooq, pikkunartoq aammalu naligiiffiusoq taama taasinnaavarput, naak målitigut immaqa naligiiffiuallaanngikkaluarpoq, kisianni unamminerup pitsaassusaa arsartuni tamani pitsaasumik takutinneqarpoq. Manna Nuuk inuttoorsuuvoq, tassami 20.000 tungaanut inoqarpoq. Immaqa sinnilaarlugilluunniit inoqarluni, kisiannili Ilulissat tassa 6.000 tungaanut immaqa inoqarpoq. Taava assigiinngissut annertugaluaqisoq. Ilulissarmiut takutilluarpaat aajuna massakkut Nagdlunguup anføreria apersorneqassalluni Noahminngaanniit piareerpoq, Noahmut mikrofoni nuupparput. Lars Reimer, finale naammassivoq, illit una unammineq qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassa pikkunarpoq, assorujussuaq nukitsigut sequmeqqagaluarluta akiuuppugut, aamma arsartugut pingaarutillit marluk anneqqagaluarlutik imaluunniit ataaseq arsarsinnaanngilaq. Ataaseq anniaraluarluni ilaavoq. Taamaammat unnorujuujuminaalaarpoq. Soorunalimi aamma ippassaq semifinale sakkortunaarnikuullugu aamma akisuuvoq. Kisianni paasiinnarparput qasujaannerusariaqarluta tullissaanimut. Uani unamminermi suut illit aalajangeeqataasutut taasinnaavigit? Tassa uani aalajangeeqataasutut isigivakka B-67 holdip angisoorujussuunera. Tassani arsartut misilittagalippassuit pigineqarput. Illuatungaanut qiviaraanni uagut holderput Ilulissani ilinniartoqarfiunngilagut, kisianni Ilulissani arsartartuutigut atorniarlugu, atorlugu tassa taamanna akiuuttarpugut. Unalu angusaqissaassutigisarunarparput tassa pissutsit qanoq ikkaluarnersulluunniit apeqqutaatinnagit sorsukkusunneq, ajugaarusunneq, angusaqarusussuserlu taakku sakkugalugit tamaanga killippugut. Tassa aamma piffissaq kingulleq Ilulissani pissartanngorniunnerit timersuutinik assigiinngitsunik tulleriiaarnikuupput. Aamma ataasiinnarmik timersortarfeqarneq pissutigalugu immaqa sungiusanngikkallartariaqartarnikuullusi, tamakkua qanoq apeqqutaatigisinnaappamita? Tassa sivisoorsuarmi arsarsisinnaassanngilagut GM-ertut apeqqutaallutik. Tassani assorujuk malunnartarpoq, kisianni uniffiginagit ingerlaniarsarisarpugut. Qanittumi soorlu volleyballertoqarmat nitsit peersinnaanngimmata holditut volleyballertariaqarnikuuvugut aalasariaqaratta. Taanna ajornartorsiutaasuaannarpoq ukiut tamaasa, taamaammat aporfittut aamma aporfigisarparput malunnartumik. Ilissi misilittagartuut tassa maannakkut killiffissinninngaanniit ukua B-67-imi aamma Nagdlunguami inuusuttut ilaatigut taalluni suli ukiullit inersimasunut akuulernerat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Ukiut tamaasa inuusuttunut nassarniarsarisarpugut, taakkuummata tassa tullissaanimut uagut peerutta kivitsisussat. Assorujuk pingaaruteqarput taakku. Aamma uku tullinnguuttut piareersarniarsarisussaassavagut uatsinnut piumaartussat. Uatsinnimi holdi aamma utoqqartaqarpoq, taamaammat peertussaanerit taakkua taarserniartariaqassavagut. Naggataatigut tassa ataasialinngilasi marluliaqatillugu unammillusi. Unammineq qanoq ittarpa ilissinnut? Tassa unamminiarsarisuaannarpara, una freertarami qasuerserlunilu finalemilu iseraangami tassa aalajangiisuukkajuttarluni. Taanna nukissaqarluartoq malunnartarpoq soorunalimi. Soorunami ajugaaffigerusuttaraluarpara kisianni sorsuttarpaangaassut aamma pilluaqquinnartariaqarpara. Aamma ilissi pilluarit suluinnannissinnik. Qujan. Yes, tassa præmiasinerit massakkut pisussanngorput. Nummer tre-nngortut IT-79 Nuumminngaanneersut taaka piareernikuupput. Nagdlunguakkullu aajuku massakkut atia taaneqarpoq unammiffiup qeqqanukassallutik. Aammalu B-67-ikkut pissartanngortut aamma piareeqqapput sassassallutik. Ukua tamaasa aamma soorunami pilluaqquagut taamatut angusaannik kusanartumik. Taakkua arsartartut apersukkatit qanoq nalilersinnaavigit, Noah? Tassa soorlu Patrick Frederiksenip eqqaangaa uani finalemi takutinneqarpoq Kalaallit Nunaanni angutit inersimasut futsalertarnerat pitsaassutsimivut sumut killittoq. Periarfissarsioriataarsinnaanerit allallu. Tamatumunnga attuumassuteqartut Patrick Frederiksenip nassuiarluataartorujussuuai. Aamma una Lars-Erik Reimerip oqaatigisaa aamma ilumoorami, B-67 ukua aamma pissartanngorniunnermi peqataanngitsortaqarput suli peqatigiiffiup iluani arsallaqqissorpassuit pigineqartut, taamaattumik una ukua futsalimi iligiit arsallaqqittut taama amerlatigisut pigineqarnerat tassani aamma apeqqutaaqataasorujussuartut Lars-Erik Reimerip oqaatigivaa. Maanna tassa ujammit agguaanneqartussanngorput IT-79 Nuuk bronzennappoq. Taavalu Nagdlunguaq Ilulissat sølvinnalluni. Kiisalu B-67 Nuumminngaanneersoq pissartanngorluni. Tassa futsalimi pissartanngorniuttarneq 2014-imi aallartippoq, ukiut taakkua sioqqutilaarlugit Kalaallit Nunaanni arsaannermi soqutigisaqarluartut ilungersuuteqarnikuupput una arsariaaseq nunatsinni atorneqalertariaqartoq, nunatsinni pissartanngorniuteriaaseq imaluunniit arsariaaseq allaanerusoq atorlugu unammersuartoqartoq. Unammersuartoqartarnikuuvoq. Ukua unamminermi dommeriusut aamma finalemi dommerit taamatut pineqartarmata. Aap. Finalemi dommeriusimanermut eqqaamassutissaannik tunineqarput. Taava tassa unaana eqqartuleruttorlugu futsalip atulernissaa nunatsinni arsaannermi ilungersuuteqarluartut suliniuteqarluarsimaqisut aallartisarlugu sulinikooqaat. Sungiunniarneqaqqaarpoq ukiut siulliit una futsali aamma allaanerusunik malittarisassaqarmat siornatigut ilisimaneqartuninngaanniit. Kisianni tassa ukua ukiut aqqanillit iluanni siuariartorneq ima annertutigivoq. Allaat tassa ullumikkut apersuinitsinni Danmarkimi Futsal Ligami Danmarkimi pikkorinnerni dommeriusartut naliliipput, tassa ukua iligiit pikkorinnerit pingasut Danmarkimi Futsal Ligami unammisartutulli pikkoritsigilersimasut. Ukiut aqqanillit iluanni siuariaat ila annertoqaaq. Arsartartugissaarpugut assut futsalimi. Qanortoq aamma taanna ingerlalluaannarili. Suu, aamma meeqqat inuusuttuaqqallu isiginnaarrapput. Aamma ila uagut sapaatip akunnerata ingerlanerani ataasianngeqaluit takusarparput arsarfiup iluanut pisittoorneqartarpoq. Nuannaartorisatik isiginnaataat meeqqat inuusuttuaqqallu. Pingaartumik meeqqat. Suu. Arsarfiup unammiffiup ungataani arsani pinnguaqattaarlutik. Nuannaartorisaminnik isiginnaarput aamma neriuppugut sineriassuatsinni isiginnaarutikkut aammalu internet aqqutigalugu isiginnaartoqarsinnaalernikuummat. Tassa meeqqat inuusuttuaqqallu aamma isigisatik aallaavigalugit aamma anguniagassinneqarsimassasut aamma sungiusarluaraanni tassa taama pikkoritsigisoqalersinnaavoq. Tassa taanna meeqqaninngaanneertariaqarami aallartiffik. Aamma taamaattoqakkajuttuaannarpoq meeqqaninngaanniit qummukartitsilluni taamatut pitsaassuseq pitsaanerpaaq anguneqassappat qummukariartornermi meeqqat taakku nassatariinnarniarsaralugit malittarineqarluartut taamatut arsallaqqissillutillu klubbiminni tassami siuarsaaqataasarput. Aap. Tassa pissartanngorniunnerit piffissaq kingulleq aallakaateqattaakkagut arnat futsalimi unammisut aallakaatippagut aamma arsallaqqissorpassuit tassani takuagut. Taava poorskip arfininngortuutaani suleqarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi finalertut aallakaatippagut. Sapaatip akunnera missiliorlugu uninngatsiareerluta ataasinngornermiit ullumikkut sapaat ilanngullugu. Ullumikkut sapaat ilanngullugu angutit inersimasut futsalimi unammersuarnerat malinnaaffigivarput. Aamma tassa internettikkut atortorissaarutit atorlugit maanna takuneqarsinnaalernikuugami, KNR-p nittartagaa aqqutigalugu. Tassuuna isiginnaartut qanoq amerlassuseqartarsimanersut. Inupparparujussuit uani sapaatip akunnerani isiginnaarsimasut atortorissaarussilerasutsinninngaanniit ilisimatinneqarpugut. Oqartoqartarpoq atortorissaarut ataaseq. Tassa taannaasinnaavoq mobili, iPad, qarasaasiaq angallattagaq imaluunniit Smart TV. Taakkua tassa atortorissaarutit ullumikkorpiaq 20.000-it missaanniittut isiginnaarput. Taavalu eqqarsariarutta atortorissaarut ataaseq atorlugu immaqa inoqutigiit, illoqatigiit, ikinngutigiiaat isiginnaaqatigeerrapput. Taakku saniatigut TV-antenne atorlugu ikumasoq taakku isiginnaartuisa amerlassusaat takusinnaanngilarput. Taamaattumik taakkua kisitsisit taakkartoriikkama takutippaat inupparparujussuit piffissami uani isiginnaaqattaarput. Neriuppugut aamma isiginnaarnerminni nuannersunik misigisaqartarsimassasut. Aajukua B-67 pissartanngortui uanga missaannik agguarneqarput, soorunami meerartatik ilagigaangamikkit ujammitik meerartaminnut atiteqquinnartarpaat. Pissartanngortut ujammip kuultiusup saniatigut pissartanngortunut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata GF-ip ujamiliuttagaa Tuukkaq aamma tunniunneqartarpoq. Ullumikkut tassa illup iluani pissartanngorniunnerit malinnaaffigisagut naammassipput. Taava KNR TV-mi isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaarput. Timersuut aamma inuppassuarnit malinnaaffigineqartartoq pissartanngorniussutigineqarluni. Aqaguagu marlunngorpat Ilulissat timersortarfiani aallartittussaavoq. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq aaqqissuisuaralugu assammik arsarluni inersimasut arnat angutillu pissartanngorniunnerat pissammat aamma taakku unammisaqattaarnerit KNR TV-mi aammalumi KNR-p nittartagaa aqqutigalugu iserluni malinnaaffigineqarsinnaajumaarput, aamma taakku malinnaaffiginissaannut qilanaartorujussuuvugut. Taanna aamma illit oqaluttuuffigeqqittussaavat. Suu, tassa marlunngorpat nalunaaqutaq marlunut unammisaqattaarnerit aallartissapput Ilulissat timersortarfiani. Qujanartumik kisianni arlariulluta paarlakaajaatilaartarsinnaalluta. Aap. Assammik arsarluni unamminerit aallakaatinneqarnera taanna ingerlakkumaarparput, qilanaarnaqaaq. Ujammit agguaanneqareermata taava pokalit tunniunneqassapput. Bronzennattut aamma pokalimik tunineqartarput, anføreriat erniinnannguaq aggeqquneqartussaassaaq. Aammalu nunanut allanut sungiusaasoq qataasoq aajuna piareeqqavoq oqaatigineqartartussat. Suu. Nummer 3-nngortut, IT-79-iminngaanniit anføreria. IT-79-ip anføreria. Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsen. Aamma timersoqatigiiffimmi suleqaaq Malik Mikaelsen. Tassa taamaappoq. Suliarparujussuit Malik Mikaelsenip ingerlappai. Kakka ullumikkut angerlagaangaaleratta. Ullut kingulliit qulinngoriartornermi killittarnikuulluta. Sølvinnattut anføreriat Lars-Erik Reimer. Aamma pokalimik tunineqarpoq. Lisa Møller Lund. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni allaffissornermi suleqataasoq. Pokalimik tunniussisuuvoq. Aatsaat taava pissartanngortut pokaliat Patrick Utia Frederiksen. Taanna Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni Kenneth. Aamma marluupput uku anførerit. Piffiup arlaanni anføreriusimagami. Aap. Aamma Carsten Møller Andersen. Aap. Oqqutissavaallu. Taava pissangatigineqartuaannartut. Aap. Ukiut tamaasa unammersuarnerni arsarluartut siullermik isertitsinerpaaq. Bo Holten og hold 1 saqqummiutissavai. Ukiup iligiivi. Aap, pokali ingerlaartoq. Tassa pokali tunniunneqartup saniatigut una pokalip aatsaaginnaq Patrick Uteri Frederiksenip pigisaa, tigusaa. Tassa B-67-ip pigilivippaa. Taavalu aana pokali ingerlaartoq aamma. Tassa. Ukiut pingasut taakku tulleriisissimagaanni tassa pigilivinneqartarami ila. Aap. Taamatut oqaatigilluinnarlugu. Eqqaamanngilarali una pokali qanga pilersinneqarnersoq kisianni ukiut tulleriiaarnikuugamikku pigilivitaqarput aamma ukua. Aap. B-67 futsalimi nunatsinni pissartaatitai. Maannakkut KAK ukiup iligiivi. Holten, landstræner ikiortaa, årets hold. Bo Holten. Saqqummiussisuussaaq. Årets hold til GM 2025 består af en målmand, som har reddet mange bolde og scoret bolde i den anden ende. Så årets målmand, Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Suu, tassa Aqqaluaq arsarluaqattaaqigami. Aap. Uani unammersuarnermi målmandiulluarnerpaatut. Aqqaluaq. Så har vi en anden, der også vil lege målmand, hvis der er brug for det. Så Niklas Tustrup Johansen. Niklas Tustrup Johansen. Avalassimasuusuni. Ukiup iligiivinut toqqarneqarpoq. Aamma taanna pissusissamisoorluinnarpoq, arsarluaqattaartorujussuuvoq. Ilaana. Pikkoreqaaq. Hvis Aqqaluaq eller Niklas ikke vil være målmænd, så har vi også Patrick Frederiksen, som kan stå på mål og spille pivot. Patrick Uteri Frederiksen. Ukiup iligiivinut aamma. Aap. Suli aamma. Til at hjælpe Niklas med at komme frem af banen og løbe de mange hurtige, højintense meter, har vi fundet Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann, B-67. Suulu taama arsarluaqattaartorujussuugami. I år havde vi en ny spiller med til GM. Han har lavet en masse mål, og han har båret sit hold frem i de sidste par dage. Så selvfølgelig skal han være på årets hold, Nemo Thomsen. Nemo Thomsen. Assorujussuaq isiginnaartunit nuannarineqarpaluppoq. Takkaak. Suu. Arsallaqqissorsuit aajuku. Suu. Han er med på holdet en dag. Tillykke med det. Pikkorissorujorujussuit. Taava nersornaatit kingulliit pingasut underaftalerineqarsinnaanngussapput. Aap. Årets topscorer 2025. Isertitsinerpaaq. Havde inden kampene i dag lavet 11 mål, men valgte så at lave et hattrick i dagens tredje fjerdepladskamp. Så årets topscorer 2025, Nemo Thomsen. Nemo Thomsen. Ukioq manna pissartanngorniunnermi isertitsinersaavoq. Tassa René Eriksen Petersenilu malersuutit pujorinnaavikkaluaramik. Aap. Ullumikkut kisianni tassa Nimo isaatitsillualaarami. Aap. Taava. Aamma Nimo arsarluaqattaarujussuarmik. Akiulluarnerpaaq. Fighter har vist i dette GM, at han har ekstrem fart, stor eksplosivitet, enorm styrke. Han sparker med begge ben. Han har faktisk godt, rigtig godt blik for spillet. Og så scorer han mange mål. Bare bliv stående, Nimo Thomsen. Nimo Thomsen. Akiulluarnerpaatut aamma toqqarneqarpoq. Aamma ilumut uteriittorujorujussuulluni uteriisernerata kinguneranik arsat nammineq isertinngikkunigit. Aap. Allamut isertitsissutaasunngorlugit inissitai. Yes, så er det arlaqaqaat. Tekniker, og det bliver ikke Nimo Thomsen. Årets tekniker har vist i alle kampene Arsalerillaqqinnerpaaq. Et glidende drev med bolden. En fod, der suger boldene til sig, og et enormt overblik. Mister sjældent en bold, så det kan ikke rigtig være andre end René Eriksen Petersen. René Eriksen Petersen. Arsalerillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq. Assorujussuaq aamma arsaq nassarluartaramiuk. Joo. Pikkoreqaaq assorujussuaq. Taava arsallammak kinamita. Så kommer vi til den sidste pris. Det er årets spiller 2025. Jeg tror, at spilleren, vi har valgt, har fået den ære før. Men jeg tror ikke, han får, eller jeg tror ikke selv, han tror, han får det i år, fordi han skulle tage mange roller på sig. Men det er en spiller, som gennem tiden er blevet klogere, mere voksen og mere moden i sit spil. Og så er han afgørende i begge ender. Så Niklas Trustrup Johansen. Niklas Trustrup Johansen. Nagdlunguaq ukioq manna arsallammattut toqqarneqarpoq. Pilluarujussuaritsi. Nummer 10-nngorput SAK, 9 UB83 Upernavik SAK Sisimiut. Nummer 8-nngorput Nattoralik Paamiut, nummer 7-nngorput I69 Ilulissat, nummer 6-nngorput N85 Narsaq, 5-inngorput Young Guns Futsal Nuuk, nummer 4-nngorput T41 Aasiaat, nummer 3-nngorput IT79 Nuumminngaanniit, nummer 2-nngorput Nagdlunguaq Ilulissat, pissartanngorput B67 Nuumminngaanneersoq. Isertitsinerpaaq Nimo Thomsen, akiulluarnerpaaq Nimo Thomsen, arsalerillaqqinnerpaaq René Eriksen Petersen, arsallammak Niklas Johansen, ukiut pilingiivi, Aavi Naqqaluaq Møller Lund, målimiittoq Niklas Johansen, Nagdlunguaq, Patrick Frederiksen, B67, Søren Kreutzmann, B67, Nimo Thomsen, IT79, taamaasilluta angutilinersimasut 2025-mi futsalimi pissartanngorniunneranni malinnaanerput naammassivarput. Marlunngorpat nalunaaqutaq marlunnguleriarpat Ilulissat timersortarfiani taama piareerumaarpugut, assamik arsarnermi angutit arnallu inersimasut pissartanngorniunnerat malinnaaffigissallugu. Qujanarujussuaq ulluni ukunani qaangiuttuni malinnaaqataagassi, aamma sapaatip akunnera tulliani malinnaaqqilluakuttoorusi, sapaat naalluarisiuk.